Votre réfrigérateur Samsung modèle RB38 fait un bruit anormal. Dans ce guide, je vais vous expliquer comment identifier et résoudre ce problème. Ne vous inquiétez pas, c'est plus simple qu'il n'y paraît. Commencez par localiser la source du bruit. Est-ce vers le haut ou le bas du réfrigérateur? Cela va nous aider à comprendre quelle partie vérifier. Écoutez attentivement et notez les variations. Si le bruit vient du bas, vérifiez le ventilateur de l'évaporateur. Il pourrait être obstrué ou défectueux. Un bon nettoyage peut souvent suffire. Si le bruit semble venir de l'arrière, il est probablement lié au compresseur. Assurez-vous qu'il est bien fixé et en bon état. Nous allons vérifier les connexions et l'état général. Bruits internes, cela peut venir d'étagères mal installées. Vérifiez les supports et réalignez si nécessaire. Évitez de surcharger les étagères, cela crée aussi des bruits. Parfois, un simple déséquilibre du réfrigérateur cause du bruit. Assurez-vous que tous les pieds sont bien réglés. Utilisez un niveau pour vérifier. Le givre excessif peut aussi créer des sons inattendus. Programme une décongélation si nécessaire, c'est une étape que l'on oublie souvent. Parfois, le bruit provient de conduites d'eau mal fixées. Vérifiez les connexions et assurez-vous qu'il n'y a pas de fuite TE. Inspectez minutieusement chaque conduit. Si le bruit persiste malgré ces vérifications, il est temps de contacter un professionnel. Ne tentez pas de démonter des pièces électromécaniques par vous-même. Voilà, maintenant, votre réfrigérateur devrait être silencieux. Vous avez évité une possible panne plus grave. Partagez cette vidéo si elle vous a été utile et abonnez-vous pour plus d'astuces.